si ekovusivno has. Ekovnusivno has si eknas falime kai ando plămânii ai purdes ducal. Butivar da știlte cauzil serioso has, kai da știlte peșel mai but curche. Ai kerele manușen foarte nasfalime. Ekovnusivno has da șticte afecol ori cas, dar da știl peste avel serioso andolceavore kai sile mai țâra de deșu duicion. E grămada ceaore kai silen cada has convulsivno su foarte gravo ai gianco ospitalo but hasarne pengi viața. Sar lese convulsivno has ai sa întâmplol pe canasentut convulsivno has. Ekovnusivno has lel pes foarte ușoro, tare hasaibe ois nizing hapciu. Mai bud lel pes canasan ando contacto le manușența kai sile cada has convulsivno. De exemplu, cana beșës ande ker pașalende oi cana beșës egreal. Cadal simptomi începon lena chesa kai tabdel ai kai duc haltut andicor. Pala curco începol o hasaipe. Cada has sin la iec suneto caracteristico șunel pe sar wup. Îl ceavore tumare, kai sile convulsivno has, da știl pe te avel bud nasfale. Te avel ace ceavore simptomi, pe convulsivno has, ai nimai nada știl te purdel, gian che urgența, cospitalo, oi sunisar, inia, cada si e linia de urgență de ajutoro. Sar protejil tut. Cel mai mișto te protejis cire ceavoren catharo convulsivno has, te aveți sigurime că se cire ceavoren lângă varcine cerde. Puși cire GPOs, oi doctorul de familia, oi vel vizitor, te dicel cire ceavoren te cerde sa vaccine. Te aveți sa pari su foarte importantă te cere să-l vaccine. Cada ajutil tu te protejis tut a cire ceavore pale naștere. Gica na avela le să-l bărșate kerele-l vaccine. Mangastu menșucarte di kena marofilmo po vaccino la daiache. So keres te avel tutut o ciro ceavoro nasfalo. Sunisar che ciro GPO oi po NHS. Iec te fala tut che se cire ceavoren convulsivno has. Te pachas che si uruto has, ca ingreunil pes, oites janes que sanas in contacto canicasa, ca si convulsivno has, oite avesa pari. Te avela tut, ce ceavores mai bud, tara, deșuduicion, ai sile simptomi, de convulsivno has, ai nada știlte purdel, trubul te jas imediat cu ospitalo, oi sunisar, pol inia. Manușa kai sile whooping cough primin o antibiotico te avel de vreme, ai opril te na mai des kai avel pala 2 ges, ai revenin cu obiceiul normalo. Îl manușa kai nilen antibiotico trubul te beșanchere. Pala deșu ștarges de has, da știinte revenim pale che lengo normalo obiceiul, dar te mucesa copiența, tire ceavorența, sau juves, pare juvlența trubul te ujocares, biș te jes, kai te revenis palpale. Te navela tu GPO, te aștiste sicios sarte jas pe doctoro precada website-o. Da știte sicios sarte jas te arachestu che doctorii po NHS website-o. Te cames te aflis mai butan del vaccini, araches la și informația po NHS website-o.